Padâddhi, Pa'. Ana'na ya long-polong ghi padâ nèroè neppa'na, lo. Dhâddhi polè kèya. Ro sampè'-sampè' kan kiamat ngajuru jhât lakon dâ' polè. Tadâ' pas kalowar dhibi' pas nè'-binè' pas temmo ngandung. Tadâ' rèng kè'-lakè'en, tadâ'. Makè ngandungnga ta' teppa' pagghun bâdâ kè'-lakè'en. Èngghi kan? Kè ghun coma koca' bânnè lakè'en, pagghun bâdâ kè'-lakè'. Pas ngandung teppa' kè'-lakè', iyâ bâdâ kèya, Ma'. Kèng ghun coma èghâbây tora bân Pangèran. Tao jhâ' mon Allah Ta'ala kobâsa, makè tadâ' kè'-lakè'en bisa ngandung. Sapa? Iyâ ummina sapa? Siti Maryam, ummina Nabi Isa. Tadâ' rèng towa lakè'en. Bo, mon ghi' tadâ' rèng towa lakè', bâdâ rèng towa binè'en, nyamanan ghi' bâdâ rèng towan. Sè jhât tadâ' rèng towa lakè'en, tadâ' rèng towa binè'en, bâdâ, Ma'. Sapa? Nabi Adam. Nabi Adam tadâ' rèng towa lakè', tadâ' rèng towa binè'. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad moljâna manossa. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad moljâna orèng. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad bhâghussa manossa, ghântengnga manossa. Kanjeng Nabi rèng ghânteng, ta' nga' nèka nga' ghulâ nèka. Ghulâ bân sampèyan ta' nèng bukuwi. Ta' nèng bukuwi. Mon Kanjeng Nabi, Masya Allah, ahsanun nas khalqan wa khuluqa. Kanjeng Nabi Muhammad palèng bhâghussa manossa. Nabi Yusuf palèng ghântengnga manossa. Coma Nabi Yusuf ghânteng neng zamanna. Padâ bân kanabi'anna, padâ bân karasulanna. Rasul para nabi-nabi sè kaadâ' nèka ghun neng ommaddhâ, neng kaomma rowa ghuna. Ghântengnga Nabi Yusuf ya begitu juga. Ta' akadhi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manabi Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Sayyidil Mursalin. Sayyidil Alamin. Sabârâna Ghustè kabbhi. Dâ' ka Ghustè Nabi Muhammad dhâddhi kaomma tor dhâddhi ommaddhâ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabbhi. Wong Nabi Isa ghu'-lagghu' bhâkal dhâddhi ommaddhâ Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, ini tataran saja kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghântengnga Kanjeng Nabi. Ahsanun nas. Nas molaè bilâ jârèya? Molaè Nabi Adam rowa. Sampè' dâri Nabi Adam sampè' ka arè kiamat, tadâ' jhung ghântengan tèmbhâng Kanjeng Nabi. Terro ta' terro apangghi bân Kanjeng Nabi? Bilâ? Satèya. Èngghi, mon terro tapangghi bân Kanjeng Nabi, ghu'-lagghu' jhâ' nyakè'è rèng towa duwâ'. Jhâ' pernah nyongkanè ka rèng seppo duwâ'. Nah, mon abâ' pernah nyongkanè ka rèng seppo duwâ', dhuli asapora, pong-pong ghi' padâ bâdâ. Iyâ, mon la tadâ' rèng seppo duwâ'ân parkasa abâ' tao pernah andi' sala ka rèng seppo duwâ', kèntarèn kobhurrâ, Ma'. Du'aaghi ka Pangèran. Penta'aghi saporana dhusana rèng towana dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Pertama, al-aqqu li walidayh. Orèng sè pernah nyakè'è dâ' ka rèng towa duwâ'ân. Coma hal nèka ghi' tarètan, ya, bâdâ lan-jhâlânna ghi' kadhâng. Sè ka'dimma ana' bânnya' na'-kana' ngodât mangkèn bângal ka rèng towa. Panèka jhât salana rèng towa kèya sè bânnya'. Maksodda salana rèng towa tao jhâ' mon ana' kodhu palèng sakonè'en dhâddhi rèng bhâghus karna akhlakka. Ya, kan tantona rèng seppo bisa mengarahkan pendidikna ana' ka sè abâli dâ' ka akhlak. Dâ' mana sè bisa ngaollè tatakrama sè bhâghus, sè bisa andi' bhâkala sè saè. Wong èlmo sè nyatana lakar nyata èpakon ghâbây ben-tamen lu-dâllu kapoto sareng Ghustè Rasul nèka ampon la ta' kajhâlân mangkèn. Adâ', pon. Èlmo tauhid para èlanga, èlmo fikih para èlanga, napa polè èlmo akhlak. Adâ' para èlanga. Sing la èlang ketiga-tiganya nèka bhâkal kamma nè. Nyarè bhendher ta' kèra nemmo bhendher. Lebbi-lebbi kabhendherran sè nyata-nyata ècatet Allah. Mungkin can bhendher can bhângsa. Wong bhângsana sing padâ budhuna èngghi padâ bhâghussa. Buktèna Allah Ta'ala bilâ ampon la nyabuddhâ èlmo. Manossa rè karna ampon la kiamat la para'. Dhunnya para' berakhir. Dhâddhi èlmona Pangèran bânnya' ècabut bân Allah, ampon. Èlmona Allah bânnya' ècabut, bânnya' èbâliyaghi polè ka ajunan Allah. Carana Allah mabâli èlmona, bânnè pas ulama sè lem-alem pas èpabudhu, bhunten. Ulamana èpasèdhâ. Kèyaèna èpasèdhâ. Sing rè sama rè, sè aghântè rè marèna belum tentu pas padâ, ma', makè èlmona padâ, barokana korang, ma'. Sè jelas barokana korang. Mon kèyaè konana lambâ', tanto bisaos bânnya'an sè manfaat sè dhâddhi lako rè-bân arè. Laèn bân kèyaè sè samangkèn. Mon kèyaè samangkèn bânnya' sè ta' manfaat. Mon lakona lagghu'ân HP, sakejjhâ'-sakejjhâ' HP, sakejjhâ'-sakejjhâ' HP. Adâ' pon bâdâ ghângghuwân. Model mon kèkona lambâ' kalowar ka dâlem bân tasbih, mangkèn tasbihna handphone, Pak. Kènè. Dhâddhi resiko. Maka ca'èpon Kanjeng Nabi, "Mal faqru akhsha alaikum, bal akhsha alaikum an tubsata alaikumud dunya, kama busitat ala man qablakum min Bani Israil." Engko' empa bâ'na kabbhi laèp, ko' la ta' bâtèr, ya Kanjeng Nabi. Engko' sè sossa mon pas sa'at itu Allah mamora ka bâ'na. Mon pas Allah aberri' kamorahan ka kaulâ bân panjhennengngan, ampon. Ta' osa conto sè jhâu-jhâu, conto ka nè'-binè' bhâi. Nè'-binè' bilâ bânnya' angghuyâ, sè jelas ta' kèra pernah ècompo'. Arapa? Kalowar malolo. Abâlâ jâ, ya, ko' andi' kalambhi model baru. Ya, model anu, ya, model, enga' kapper, dâ' remma model kapper. Sep, sap, dhâddhi salorong. Abâlâ jâ' mon bânnya'. Ghi' ghânèka, pon. Dhâddhi kamudahan morana Allah aberri' rejekkè. Sè nyata-nyata tadâ' sokkor nèng kaulâ bân panjhennengngan nèka nyambi'i musibah, ma. Musibah ta' musibah? Musibah. Napa polè tamba-tamba orèng andi' binè, pas binè èbekkalè handphone. Jhât èrèng abâ'na ghi' korang kowat iman, èberri'i handphone bân sè lakè'. Ella kadhâng ta' mèlo lakèna, jâ. Ta' mèlo, kadhâng sè lakè' tèdung ngerrok sè binè maèn SMS, èsèddhit. Bân sapa kèng maèn SMS, ro? Ta' bân Jumatin sè bâdâ è lowar. Allahumma sholli ala Muhammad. Èngghi. Dhâddhi nyarèya jhâlân abâ' sè bisa asambhung sareng Ghustè Kanjeng Nabi, tadâ' jaringanna notop. Karna la ètompa'è bi' jaringan-jaringan sè kasala'an sè èangghuy nèka. Lècèk atau kronto. Rèng abâ'na bâdâ nèng è pasar, abâlâ nèng è masjid, è-SMS kancana. Bân bâdâ è masjid, Ka'. Engko' sè tèbâ parappa'na bâdâ è masjid, orèng bâdâ è pasar, orèng. Ella ko' parcajâ, yâ, cacana handphone, ma'. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Bâdâ tadâ' nè'-binè' sè andi' handphone? Arowa, ta' bisa. Lebbi-lebbi na'-kana' sè bâdâ nèng è pendidikan, mon pas èbekkalè handphone, adâ' rosak, ma'. Rosak. Sajân tamba bângal ana' kapoto karna bisa-bisa karna gara-gara handphone. Pun jhughân lebbi-lebbi karna pendidikan sè korang bhendher, pendidikan korang teppa'. Mon lakar nyata-nyata nèka penyebab dhâri rèng seppona dhibi', yâ ta' tao jârèya pasal. Mo-temmo ghu'-lagghu' jârèya. Dhâddhi mon bâdâ carètana can nèng è hadis Isra bân Mi'raj, bâdâ rèng towa èghântong, èobbhâr bân Allah, sè dhâddhi parodhibna, sè dhâddhi kajuna ana'na è bâbâna. Iyâ pola tengnga jârowa pola. Mon rèng nga' ghânèka, ghuru. Ana'na bângal ka rèng towana, kèng karna sè mabângal jhât lèna rèng towana dhibi'. Dhâddhi padâ dânona jârèya, padâ ta' bhendher jârèya. Dhâddhi bârâmma? Iyâ rèng towana èghântong, èobbhâr, sè èghâbây kajuna ana'na è bâbâna. Kan ghu'-lagghu' parodhibna naraka nèka bânnè kaju, ma'. Bâto bân orèng. Waquduhan nasu wal hijarah. Sè marebbhâng, sè marabâk naraka nè tadâ' laèn, bâto bân orèng. Dhâddhi sampèyan-sampèyan kabbhi nèka bhâkal dhâddhi parodhibna naraka. Iyâ mon palang rowa, iyâ mon pojhur kinten nèka. Mon noro' ka 71 kalompo', wah. Iyâ, engko'. Bhâkal dhâddhi parodhibna naraka. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Bahkan Allah sompah dalam Al-Qur'an, "La amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in." Naraka jahannam rèya jhâ' èpapossa'ana jin bân manossa. Engko' ta' ngèssèna apa polè, jhât manossa bân jin sè èghâbây sa'-possa'. Dârâ mon pamèlo kaulâ bân sampèyan nèka. Torè mompong ghi' mangkèn bhâk-rembhâk. Parkala ka rombonganna ghu'-lagghu' dhâsa kabbhi pèndhânan mon arombongan, Pak. Ka naraka kabbhi, makan pèndhânan. Bâdâ andi' bhâreng, ro. Bahkan ghu'-lagghu' bâdâ sèksana kèyaè, Ma'. Kèyaè sè osot, kèyaè sè dhârâka, olama sè osot, olama sè dhârâka, sè ghi' endâ' alako dhusa. Nèka ghu'-lagghu' maso' ka naraka, santrèna maso' kèya. Dhing maso' ka naraka, santrèna ngoca', "Kèyaè, bâh, bâdâ è ka'dinto panjhennengngan?" "Apa iyâ?" "Bâh, kan panjhennengngan sè molang dân kaulâ lambâ'." "Bâh, iyâ, jhâ' ngolang orok, bâh." "Ah, ma' akompol è ka'dinto panjhennengngan?" "Iyâ, engko' jhâ' noro'aghi tongghâlla bâ'na, Kèyaè, ko'." Ini tantaran sadhâjâ kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, mèra dâri panèka tantaran sadhâjâ kalabân bâdâna peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kadhi napa dân kaulâ sè bisa ngasèllaghi isti'adzah nèka, ngasèllaghi kadhi ponapa mon ngamprè peringatan sè bisa terperingati odi' nèka ka depan. Tanpa kalabân bâdâna orèng sè peringatin, bhâghus sè bâdâ neng dâlem abâ' nèka. Kowat ollèna bhâjâng, kowat ollèna pasa, kowat ollèna i'tikaf, Kowatta ollèna jâgâ malem, kowatta kaulâ bân panjhennengngan kalabân sholat sunnah, kowatta kalabân kaulâ bân panjhennengngan apowasa Senin Kemmis, atau apowasa Daud, atau bisa powasa rè bân arè, ngowadin ka abâ', mon abâ' bhâkal dhâddhi orèng sè tako' alakowaghi sala dâ' ka Allah. Kodhu sanèka lan-jhâlân. Mon ghun coma mator-mator ka kèyaè, acabis, oh, èmo' kèya, ma' kèyaè sè aberri', ma' jhâ' rèng padâ kèya. Sapa sè ta' terro aghâbây sala, jhâ' ma' kèyaè terro aghâbây sala kèya. Èngghi coma pendhânan, pendhâ jâ-kajâ rowa, la ngancèng labâng la ta' kalowaran. Allahumma shalli ala Muhammad. Èmo' jâ' mon justru risiko dhâddhi kèyaè nèka lebbi berrâ', Ma'. Moy-tamoy sè dâteng ra kabbhi bis-cabisè ta' ètemmo jâ' pèssè apa, yâ? Pojhur kèng tanya-tanyaan, yâ. Tanya-tanyaan dhusa ongghu, yâ. Iyâ, dhâddhi noro' èlmona Imam Ghazali. Jhâ' Imam Ghazali mon bâ'na ri'-berri' orèng jâ' nya-tanyaan, pakala', Pa'. Nya-tanyaan kadhâng jâ' rèng sè manamoy ka kèyaè cem-macem. Kadhâng orèng-orèng pamarènta jhât pèssèna ollèna korupsi rowa sè èatorraghi ka kèyaè. Cabisaghi theng-mathetteng ka kèyaè. Ella, kèyaèna yâ merasakan bangga karena bâdâ di antarana pejabat sè dâteng ka abâ'na salaman pèssè bânnya'. Kan sanèka lè, toron pèssè ollèna ngala' dhin ra'yat, Pa'. Bâgi ka kèyaè. Yâ, pojhur kèyaè ta' nya-tanyaan, yâ. Padâ bhâi ghâlemmèt sabâ' issan la, Cong. Lho. Allahumma shalli ala Muhammad. Ini tantaran sadhâjâ kaulâ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, sokkorra kaulâ bân panjhennengngan nèka sè èkabhuto terrosa, lebbi-lebbi sampornana daripada sokkor kasebbhut, polana nyokkorna Kanjeng Nabi dhâddhi nè'mat rajâ ka kaulâ bân panjhennengngan. Wujudu admin fa wujudun ni'mah, wa syukru lillahi biha falazimah. Lambâ' kaulâ bân panjhennengngan tadâ' pas èpabâdâ bi' Allah, nèka nè'mat sè sanget rajâ dâri Allah. Ma' bisa dhâddhi rajâ, jhâ' rèng lambâ' sè tadâ' pas dhâddhi bâdâ. Karna bâdâna kaulâ bân panjhennengngan marghâna bâdâna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laulaka, laulaka ma khalaqtul aflak. Jhâ' sakèng sèngko' ta' aghâbây bâ'na Muhammad, maka yâ kabbhi ta' kèra èghâbây kèya. Manossa bân essèna, alam bân sè essèna bân manossa ta' kèra èghâbây bi' Allah. Karna bâdâ Ghustè Kanjeng Nabi, bâdâ bi' Allah kabbhi. Ma' ta' mator sakalangkong apa nyata-nyata Kanjeng Nabi cè' pas rabu ongghu ka kaulâ bân panjhennengngan. Dhâddhi mon Kanjeng Nabi mangkèn rabu ka kaulâ bân panjhennengngan, arghâin, Pa'. Hormatin, Pa'. Jhâ' pas sala hormat. Kadhâng-kadhâng bâdâ ngormat nè sala hormat, Ma'. Panjhennengngan ngonjhâng kèyaè, "Kèyaè, èyatorna longko ka compo', Kèyaè, abdhina terro amet-salamet kèto, Kèyaè." "Bilâ?" "Dhu malem kèto kol 7 ghu lagghu." "Oh, iyâ, èngghi. Iyâ, iyâ, iyâ. Iyâ." Ngoca' ka binèna, "Lè', engko' marabuwâ kèyaè, kèra-kèra apa penghormatan sè kèra-kèra ta' kaco, sè kèra-kèra ta' todus, ta' kecewa ra ko' ka kèyaè?" "Iyâ, iyâ, mellè ayu' mellè embi', Ka'. Nyambelliyaghi embi' kèya, nyambelliyaghi ajo'. Nyambelliyaghi embi' pon. Èsatè, ègolè, wah, macem-macem napa. Èghâbây bistik, napa èghâbây napa, nah, èpaghus-paghus." Nah, ngaghâ' la kèyaè la marè os-maosan, marè adu'a, èyatorraghi ka ajunna kèyaè, Pak. Cèthak embi' sè rajâ, sabâ' è adâ'na kèyaè. Ngormat polana. Kèyaè temmo jhâ' tojjhuwân ka cèthak. Sabâ' è ajunna kèyaè. Dhing sabâ' è ajunna kèyaè, pas ta' èdhâ'âr bân kèyaè. Nangès orèng sè rèng dâpor, "Ma' ta' èdhâ'âr, Kèyaè. Bâdâ ponapa sareng massa'an dân kaulâ, Kèyaè?" Èjâwâb bân kèyaè, "Bânnè massa'anna sè sala, engko' dârâ tèngghi." Ta' sala hormat ka kèyaè nèka, pon. Kadhâ' sa'-massa' sè bit-abit, pa-arepan kèyaè dâteng dârâna dâteng tèngghina. Nu ngakan kombi, dhu poko' bân entar ka dokter makan kombi. Nah, mangkana malè ta' sala hormat. Kaulâ bân sampèyan mon entar ngonjhâng kèyaè, abdhina ngatorna longghu ajunan kènto, Kèyaè. Ongghi. Bilâ? Dhu malem. Ongghi, kol bârâmpa? Kol 7. Èngghi. Ah, coma dân kaulâ mator cangkolang kènto, Kèyaè. Apa, napa, napa? Nah, kan kasokanna padâna ponapa? Lah, dâ' iyâ, bagus. Ngapa la dâ' iyâ? Malè ètemmo kan kasokan. Mon ètemmo jhâ' kan kasokan napa? Kan nyaman, ta' kecewa, massa'aghi. Èngghi napa èngghi, Bu? Dhâddhi dâ' budi satèya dâ' iyâ, Bang, mon jhâ' ngasa' bâbâi kabâlâ kalon. Mator ka kèyaè rang-terrangan, Bu. Mon ta' abâlâ kan kakun kecewa, Ma'. Kadhâng-kadhâng, ghi, kadhâng-kadhâng bisa lopot hormat karena massa'anna jhâ' ta' cocok, Ma'. Ta' cocok, Ka'? Ghâli. Alias liya'. Bâlâ ri-bâlin ka pangajiân ka sèttong daerah, Ma', sè polana karabu'na Kè Musfik, can. Paè mangghângngaghi ajâm duwâ'ân ghulâ, Ma'. Ajâm, buh. Bân kar-cakar ro ta' èkala' jâ' pagghun-pagghun thak-ngathak nèng dâ' iyâ. Paè bâddhi talam kènè' duwâ'ân, paè sabâ' iyâ dân ghulâ, paè sabâ' iyâ dân kèyaè sè laèn. Dingè tobi', Ma'. Bântet. Bântet, èpa ta' nèng tobi' kan. Ghâli talèbât. Apana sè kakan? Dhâddhi engko' ghun soro nyongngo' dâ' iyâ, yâ. Kan sala hormat nèka. Paghi bu nyongngo' ghun. Lah, jhâ' sakènga bhândhânan dhâggi' tao abâ' èberri' berkat, ètoro'aghi ka lem berkat abâ'. Jhâ' rèng tadâ', Ma'. Oh, arèya can tokang maèn bhândhâr mennang rè mon dâ' iyâ. Ghun èpatao malolo. Oh, la, kaco, kaco. Kaco, kaco. Dhâddhi ajâm sè ghellâ' ghun mènta serobin ka kèyaè. Bânnè, kabâlâ rang-terrangan mon ngatorraghina kèyaè. Abdhina ngatorè ajunan ka'dinto nyo'ona dhâbu ka'dinto kèyaè. Kèra-kèra ponapa kan kasokan ajunan. Ghânèka. Sapanèka jhughân kaulâ amolod. Terro teppa' amolod kaulâ bân panjhennengngan sopajâ ta' sala hormat dâ' ka Rasulullah. Tanya ghâllu ka Kanjeng Nabi. Mon Kanjeng Nabi tadâ', la ta' katèngal kaulâ bân sampèyan mangkèn, tanya ka orèng-orèng sè èkaparcajâ Kanjeng Nabi. Sapa? Para ulama. Cabis ulama kèyaè, bâddhina-bâddhina mabâdâ molod kèto kèyaè. Kadhi ponapa sè saè? Yâ, iyâ, jhâ' padâ pa' ngadek-ngadek molod karep dhibi'. Napa polè pas èokor mon molod panèka bhungana èokor kalabân nafsona. Mon bhungana èokor kalabân nafsona, yâ rosak kabbhi nèka, Ma'. Adâ', mangkana mon kadhâng bâdâ molod èbhârengngè kalabân napa nyamana sè arowa bâddhâna odâng sè ètebbhur apa nyamana? Ul-gaul apa nyamana? Can rèng lao'na ul-gaul. Arowa bâddhâna jhuko' rè pasèngè napa paè tebbhu du'-ghurudu'. Bâdâ molod ngangghuy rowa. Wah, èri-tari'in bân nè'-binè' bân samacem. Adhu. Sala hormat, duka Kanjeng Nabi nè. Dhâddhi, alhamdulillah, kadhi mangkèn nèka mandhâr-mandhâr ètarèma, dhâggi', Ma'. Amin, Allahumma amin. Sè nyebbhâbbhâghi abâ' kèngèng syafaat ongghu, kèngèng partolongan ongghu, kaulâ ghu' è arè kiamat. Amin, ya rabbal. Tan-tarètan sadhâjâ kaulâ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abâli ka orèng sè nyata-nyata ghu'-lagghu' ta' bhâkal apangghi bi' Kanjeng Nabi bâdâ tello'. Pertama, orèng sè pernah nyakè'è dâ' rèng seppo duwâ'ân ta' asapora. Orèng sè pernah nyakè'è dâ' ka rèng seppo duwâ'na coma ta' asapora dâ' ka rèng seppo duwâ'ân. Bilâ rèng seppo, bilâ ta' asapora ka rèng seppo duwâ'ân, napa bhidhâna bâdâ bân sè ta' asapora dâ' ka Ghustè Allah? Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, tan-tarètan sadhâjâ, pas sè nomer duwâ', sè ta' bhâkal ngoladhin Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, panèka èdhâbuwâghi, "Wad-dayyutsu," bân dayyuts. Dayyuts. Sahabat mator ka Kanjeng Nabi, "Wa mad-dayyutsu ya Rasulullah?" Pasèra dayyuts panèka ya Rasulullah? Èjâwâb sareng Kanjeng Nabi, "Alladzi la yagharu ala ahlihi wa bintihi." Orèng lakè' koca' kepala rumah tangga, coma ta' pernah andi' curiga ka binèna, ta' pernah andi' curiga ka ana' binèna. Dhâddhi, makè binèna dan-dandan kalabân pakaian sè gus-bagus, kalowar tanpa idin dâri sè lakè', dibiarkan ètorot bân sè lakè'. La lakè' rèng lakè' nga' rowa. Sè mongghu lagghu' ta' bhâkal ngoladhin Kanjeng Nabi. Mangkana, sampèyan, Ka', mon nèngalè rajâna dan-dandan, ko' urus ghâllu. Lè', dâ' emma', emma' ko' sè ma' èkabbhiyâghi dâ' iyâ. Yâ, adâ' ka entar ka arisan. Bâli, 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 bâli. Angghuy wasè, angghuy dâpor ghellâ', angghuy, angghuy polè. Nèka. Timbul lagi curiga dâggi'. Mon rèng binè' nèka kalowar jâ dâggi' bur-lebburanna jât ma'. Nè'-binè' nèka bur-lebburanna jât akal la. Bahkan ca'èpon ulama, separo daripada akal nè'-binè' nèka bâdâ nèng è dandananna. Dhâddhi modella lèlako adandanna malolo jât ma'. Angghuy yâ, ding angghuy ngabâlâ'â karaddhinna ka orèng. Yâ, engko' bintangnga Tambâ Agung Tèmor, ma' tao. Ngabâlâ ka orèng. Ngangghuy pas ta' endâ' ka sè ghâlorghâ. Waduh, ella, mon bâk dât-ngodât mè' pendhânan, dâ. Rèng nyamana ngodât ghi' ta' bisa nahanè pangaterron, ta' bisa nahanè syahwat, ta' ènggi? Wong sè lajât andi' to-poto rowa. Sè ghi' aret-serret, duma ta' akaca, ghâl. La. Sè ala poto-poto, andi' ana' duwâ', andi' ana' tello'. La bengkong toron para' dâpa' ka bettessa rowa. Arara kaca nè sakonè', yâ. Apa nyarè kaghâmpangan kalabân ollè syafa'atta Kanjeng Nabi. Tapè lakon ta' bhender. Bâdâ tadâ'? Iyâ rowa. Nèka. Aro-noro apa? Pabâk-ghembâk ta' kodhungan. Dhu, jhâ' dâ' remma sajân tambân. Pa' ta' kodhungan, iyâ, entar ka pangajiân kodhungan kabbhi, lo' lèkon. Pakon sè col-ocol. Jhâ' makè sè towa ro'-noro' sakalè. La towa seppo ro ghun cekka' bân kotangnga, kadhâng jur-ngonjur è ampèra. Duh. Pas tèngè tanya'aghi, "Dhigâl bâ'na kèya jhâ' la ghulâ la towa, la bâdâ rèng sè terro." Adâ' urusan terro ta' terro, urusan aurat, rè. Urusan aurat tadâ' urusanna bân terro ta' terro. Selagi tao itu aurat mon nè'-binè' kabbhi makè bân obu'en, salembâr obu'en nè'-binè' nèka aurat, topoè. Kadhâng bâdâ, canti binè' kita santrè bâdâ kèya sabâgiyân. Kita santrè binè'. Tapè ya, sè jhâ' lakar ta' ngakan èlmona kèyaèna, la kon coma pernah mondhuk, lakè pas dhuli molè, ro. Ajilbâbân, ya. Tapè obu'na lèt-lèt ka di-budi. Adâ' obu' dâ' remma'an, ya. Bâdâ tadâ'? Iyâ, bâdâ kèya. Akodhungan bherris, kodhung apa aris? Baris kodhung, ayo ilahian. Kan 10.000. Bâdâ ta' tadâ' kodhung baris? Bâdâ kodhung baris. La èberri'i apa naro? Abros sè bânnè sabâ' la yallè ka dhereng dinna'. Adâ' dinna' ngangghuy rowa, ngangghuy apa, jarum sari, ya. Pasèngnga jarum sari dinna', na' lambâ' kan abros sabâ' dinna'. Sè model laèn la, na' berri' jarum sari, pokok la cekka' kodhungnga. Pas èkalong dinna', sabâ' neng dinna' na' kabâdâ. Iyâ. Nèro sapa, ya? Nyontowè rajina Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi rajina ta' èmellèaghi bros, jâ'. Bros tadâ', adâ' bros-brosan. Rajina Kanjeng Nabi atopon ka kabbhi. Allahumma shalli ala Muhammad. Nga' kènè ka pakalowar, padandan, duh, ya Allah. Bu, arè cacana èlang enna', ya. Nè' sakonè' kodhu todus, mon la jhât abâ' la ta' bânnya' kakorangan, kodhu todus. Orèng binè' nèka ma' molè andi' pottra sèttong, nè bânnya' kakoranganna, pon. Napa polè sampè' andi' duwâ' pottra, tello' pottra, po' bânnya' kakorangan, pon. Adâ' lennyo'-lennyo' kabbhi rèya la, adâ' la. Adâ'. Dhinè' sakonè' kodhu sasowayaghi bân kabâdâ'ân. Ta' osa berpenampilan di belakang mon abâ'na sanyatana tidak pantas ditampilkan. Arapa? Ijâ dhâkar budhu dâlemma la, makè bhâgus-mabhâgus di luar, ajârâ monafèk. Sè cedhâl, toro' ngangghuy kala' bâdân la toro', koca' jhubâ' bân orèng toro'. Sè pentèng ghu'-lagghu' ghântheng. Sè pentèng ghu'-lagghu' raddhin. È ajunan Allah. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma amin. Wuh, cè' bân noro' ghus-bhâghus kèya. Cè' rèng makè buwâ dâdâna la kèpa'. Kèpa' la. Molaè sep-sep bân ana'na sè tello'an, wa. Sè pagghun ghi' mellèyaghi BH sè, iyâ, ghun BH sè pon totok di dâlem. Aduh. Ghupong. Ghupong. Wa, ghi' din maraddhina. Duh, todus rapa. Bânnè sanèka polè, lebbi bahaya-bahaya. Ana' nè, Ma', ana' nè bânnya' nyonto ka rèng towa binè' daripada rèng towa lakè'. Nèka bahayana sanèka, lho. Bânnya' nyonto ana' nèka ka rèng towa binè' daripada rèng towa lakè'. Arapa? Asambhungan molaè ghi' kènè' sè nyosowèn, sè ngèlaèn, sanèka mon rèng towa lakè' kan ta'. Nga' ghulâ bân sampèyan, napa urusanna bân ana'? Adâ'. Palèng mon nangalè mon sala, nokola, ghun. Mon rèng towa lakè'. Maskè du'ana pagghun mandiyân rèng towa binè'. Mon rèng towa binè' tampa' pagghun makè la andi' ana' pagghun sè adân-dândân, sè apola tèngka korang bhâghus neng dâlem rumah tangga. Aro ta' kèra toron ka sapa, jâ'? Pagghun toron ka ana'an. La. Jâ' tao jâ' sèpèt bângkong ngèla'aghi seppon. Buh, la, la, la. Tapè mon polana la, mon polana ta' osa tanya'aghi, ta' asing polè. Mon Kanjeng Nabi nyongngo'è naraka, ternyata sè palèng bânnya' orèng è naraka rèng binè'. Iyâ nga' rowa, jâ'. Dina ma'na neng dissa' naraka malè sa'-posa' bân nè'-binè'. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, bâdâna molodhân nèka, la nè sè mabersih, ya, Ma'. Hal sè lakar nyata-nyata kotor, mongghu pandangan Allah. Napa polè kotor ghellâ' lakar nyata abâ' sè bherri' aghâma, aghâma nè kan Modella ka kaulâ bân panjhennengngan nèka aberri'i tèra', ma', aberri'i tèra'. Dhâddhi, mon Islam ta' bisa nèra'èn sesuai perbuatan kaulâ bân panjhennengngan sè sala, sè lajhât ta' endâ' èlang-lang bi' aghâma. Lho, nèka dhâddhi persoalan, ponan. Mangkana pandanganna orèng Islam dengan agamanya, kalau itu baik, Allah akan menyatakan baik. Pandangan orang Islam dengan agamanya, kalau itu jelek, Allah juga menyatakan jelek. "Ma ra'ahul muslimuna hasanan, fahuwa indallahi hasanun, wa ma ra'ahul muslimuna qabihan, fahuwa indallahi qabihun." Nah, nèka. Dhâddhi, sakonè' bânnya' kodhu belajar. Dhâddhi, kalabân bâdâna peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaulâ bân panjhennengngan siap belajar kadhi ponapa ke depan, pola sikap kaulâ bân panjhennengngan odi' nèka sè bisa andi' sakonè' bâdâ nilai tamba neng dâlem kasaèan tor dâlem kabhâghusân. Karena kalabân ngarepaghi ridho tor jhughân kakowadhân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neng kadhâng endâ' èpangaro, ma'. Kaulâ tèng lè' èmodâ dhâbu. Ca'èpon 71 kalompo' sè ka naraka'a, sèttong kalompo' sè ka sowarghâ. Ta' sanèka ta' ghi' ghellâ'? Sahabat mator, "Wa mal wahidatu ya Rasulullah?" Sè sèttong kalompo' sè ka sowarghâ panèka ponapa nyamana? Tor pasèra panèka? Qala, ajâwâb Kanjeng Nabi, "Ahlus sunnah wal jamaah." Sè sèttong sè bhâkal ka sowarghâ jârèya nyamana ahlus sunnah wal jamaah. Sè ta' osa nyèddhing ka naraka rowa. Aro nyamana ahlus sunnah wal jamaah. Sapa ahlus sunnah wal jamaah? Lha rèya ta' onèng jâ' pasèra, ma'. Iki lakon padâ ko-ngako kabbhi. Rèng NU ngako ahlus sunnah wal jamaah. Rèng Muhammadiyah dâ' iyâ kèya. Rèng Wahabi dâ' iyâ kèya. Rèng Syiah dâ' iyâ kèya. Ahmadiyah wae sè tor-ghulodor è Jakarta aro. Aro ngakona ahlus sunnah wal jamaah kèya. Padâ. Padâ ngako ahlus sunnah wal jamaah kabbhi. Padâ dimma sè bhendher? Arapa ma' ngako ahlus sunnah wal jamaah? Iyâ tako' sè maso' ka naraka kèng jârèya kabbhi jârèya. Jâ' padâ terro maso' ka, pas mako ahlus sunnah wal jamaah kabbhi. Nah, iyâ kala' padâ nang-pennangan dâ' ghu'-lagghu', mon temmon iyâ ghu'-lagghu' nèka perlombaan ghu'-lagghu'. Can nèka mangkèn nè, rèng NU, can rèng NU ahlus sunnah wal jamaah engko' sè bhendher. Can rèng Muhammadiyah engko' sè bhendher. Can rèng Syiah, wo, engko'an polè sè lebbi bhendher. Dhâddhi sè bhendher nèka padâ ghâjâ-ghâjâ sèmbhâng la. Mon la ghâr sampèyan ngakonè lebbi bhendher, torè pèghângnga pondhut. Mondhut ka kamma. Jâ' panyèmpang dâri ulama. Jârèya sampèyan cè' tako'en ka ulama bânnè cè' senneng. Tako' mon bâdâ kèyaè. Jârèya mon bâdâ kèyaè, "Kèyaè, kèyaè, na', kèyaè." Ding lèbât, kèyaè, adâ' lèbât la, yâ, adâ' la. Tidak remek. Kèyaè nè terro semma'en, ulama nè terro semma'en. Karena dhâbuna sampun ayat toron, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Dhâbuna Allah, orèng-orèng sè tako' ka Allah, iyâ rowa ulama. Ghustè Kanjeng Nabi ta' ngartè kèya. Apa ulama? Tanya'aghi ka Malaèkat Jibril, "Malaèkat Jibril, ulama panèka pasèra, Malaèkat Jibril?" Èjâwâb bân Kanjeng Nabi, bân Malaèkat Jibril, "Al ulama umana'ur rusul." Ulama nèka orèng-orèng sè èkaparcajâ para rasul. Dhâddhi panjhennengngan sè èkaparcajâ sampèyan kaangghuy nerrossaghi mon ponapa sè èpakon padâpa' sareng Allah dâ' sadhâjâna ommat, èparcajâ'aghina ka para ulama. Coma sapanèka, Muhammad, ulama sè èkaparcajâ sampèyan nè bâdâ syaratdhâ. Ponapa syaratta? "Ma lam yukhalitus sultan." Pokokna ta' berurusan bân pamarèntahan. Èncan Malaèkat Jibril nèka bânnè èncan kaulâ. Èncan Malaèkat Jibril, pokokna ulama ta' urusan bân pamarèntahan. Iyâ rowa ulama sè kennèng kaparcajâ. Mon berurusan bân pamarèntahan kadhi ponapa? Iyâ ta' tao, ma'. Orèng pamarènta bânnya'an lècèk, ma'. Iyâ mè' noro' lècèk kèya pola-polana. Èngghi, èngghi. Èngghi. Moghâ pamimpin kaulâ bân sampèyan sè kèyaè nèka ta' lècèkna. Amin, Allahumma. Nah, mon mangkèn demam kèyaè. Demam. Bânnè demam darah, bânnè. Demam kèyaè. Bhângkalan kèyaè. Ghun Sampang sè bânnè. Mekkasân kèyaè. Sumenep dhu kèyaè la. Dhu kèyaè la ta' gung-tanggung. Tao sè katello kalè'na satèya dâri sabbhân, dè. Bâ' terrosa panja', yâ, tèngghu lakon, mon lakon ta' bhender, patoron jârèya. Apa idina mon ta' teppa'? Patoron mon ta' teppa'. Bâdâ conto polè. Nèka sè bânnya' ampon lama masyarakat mangkèn. Can dhibi'na èangghep bhender, tapè ghi' manyèmpang dâri atoran. Ta' persis nyontona dâ' ka ponapa sè èkaconto sè èlampa'aghi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan sajân sara mangkèn. Karè kaulâ atanya ka binè'an. Arè lakonana binè' rè biyasa. Mon lakè' ta' patè, jâ'. Binè'an, "Bu, Bu. Bu. Ento, Bu. Nah, iyâ. Mon è kanto ghi, pas bâdâ rèng matè, èlabât napa enten? Èlabât napa enten? Pas mangkèn sampèyan bilâ mangkata lalabât, bi-nyambi napa enten? Nyambi napa? Bârâmpa ghântang? Sakilo. Adhu. Kènè konè' ghâllu ngaraè. Bârâmpa, bârâmpa, bârâmpa? 2 kilo, ya? Nah, ya, satengnga ghântang lebbi sakonè', kan. Tan-tarètan sadhâjâ kaulâ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkèn sè dhâddhi pertanyaan, sampèyan alalabât bâdâ sè nyoro napa tadâ'? Kok ca' tadâ' warè? Sampèyan alalabât bâdâ nyoro napa enten? Lah iyâ, kan berarti tadâ' peganganna rè, kan. Ghun ollèna ka kapra, bân ollèna ka lomra, tinggal bâdâ rèng matè, la pokokna mangkat polana bâdâ rèng matè. Kèng ghâllu. Sampèyan tèng entara lalabât nèng è atèna sampèyan, lalabât nèka andi' artèna apa? Asadaka. Arowa. Jhâ' lalabât asadaka, dimma ma' cè' jhâuna. Adhu. وإذا أصابته مصيبة عزيته. Mon tatangghâna bâ'na can Kanjeng Nabi ollè musibah, kapatèyan bân samacemma, عزيته, alabâddhâ bâ'na. Napa? Ghi sabbarta, masabbhârrâ bâ'na ka orèng sè kasèdhâ'ân rowa. Dhâddhi orèng alalabât nèka ta'ziyah ca' Arabba. Nah, ma'nana nyabbhâri. Nyabbhâri orèng sè kasèdhâ'ân rowa. Masa' nyaman èsabbhâri kaangghuy kalabân bherrâs? Kan berarti bâng morop rèng towana bi' bherrâs. Ah. Jhâ' jârèya ka artèna lalabât karna ta' tao. Tapè èyangghuy mon ta' tao, makè ta' tao. Kadhâng-kadhâng mon èlaon, bânnè kanto. Nyambi bherrâs. Angghep saghântang, mon èlaon pon saghântang sè bânnya'. Dâpa' ka orèng sè kasèdhâ'ân, nèka, Bu', ghulâ lè-ollè ka sampèyan. Bherrâs saghântang. Saghântang nèka ta' èbâghi kabbhi, ten, Bu'. Coma satengngana kala' sampèyan, satengngana massa'aghi, saparapat èkakana kanto, saparapat èghibâ molè. Asadaka dâ' remma, jâ. Mamaèmo orèng, sata orèng ceppo' kamusibâ'ân ghi' èparèpot. Huh, nah. Bâdâ tadâ'? Kadhâng-kadhâng nè'-binè' nèka makè lowar solat, bhâjâng lako sè èlang bâkton, neng-enneng pagghun ta' ghâllu èpakanè. Ayo, mara ngalèng, ayo. Ngantos ghâllu. Ta' molè, Bu'. Ghi' ta' èpakanè, ndè' kowa. Apa dengan lapar ki pon entar ngaka? La, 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 bayangku, bayangku. Kaulâ makè la mabâlâ nèng è lao' kantha panèka, ghun èyènggi'in, ma'. Pagghun ta' mennang dhi'-dhibi'. Anapa? Èngghi pangadâ'ân lumrana bân kaprana. Kapra bân lumrana ta' dhâddhi masalah, ma'. Coma kor ta' patè ra-sara ghâllu nyèmbhir dhâri ponapa sè èlampa'aghi Rasulullah. Mè' pola ghi' mangghi kalabân na' remma ijma'an ulama, ijtihad ulama, mè' pola mangghi'in rowa. Èngghi napa èngghi? Coma mon ra-sara ghâllu. Asadaka, can sapa sè ngoca' asadaka ghellâ' mara? Ah, tapè ghi' pènta polè. Ghi' ngakan, nah. Duh, la. Palajâr asadaka, apa asadaka, apa bâghi, ma bâghi, ma kaulâ molèya, Bu', kaulâ ta' osa bit-abit. Du'aaghi bhâi, la. Adu'aaghi rèng kasèdhâ'ân mangkèn tadâ', ma'. Padahal conto dhâri Kanjeng Nabi, koca' orèng ata'ziyah nyabbhârin kalabân du'a. Karna tadâ', ma', sè nyambi senneng ka orèng ècapo' musibah salaènna du'a nè tadâ'. Èngghi napa èngghi? Coba mangkèn nyarè rèng kè' ghighi. Pakèntaren, Ka'. Coba ghibâ roko' ma' bârâs, Ka'. Mon ta' ètapok sampèyan, jhâ' ta' ghulâ. Orèng sakè'-sakè' soro ghi roko'. Soro-soro roko'. Ah, coba padu'aaghi. Ka', dhâr parèngna bârâs è ghighina, yâ, Ka', dhâr ta' sakè' polè. Amin. Mon ta' èkowa. Èngghi. Dhâddhi sampèyan sanèka kèya. Para sadhâka, apa pasamporna sadhâka, jhâ' ghi' pènta bâli'in. Yang kadhâng nè'-binè' mon la ta' èssè'è nettas adhing molaè paheleng-leng nettas. Oh, la. Bârâmma dhâddhi. Mon neng-enneng ommaddhâ Kanjeng Nabi bhuto syafaat. Entar ka molodhân nèka bânnè pas jaminan syafaat, syafaat kol-bungkol pas ollè. È kanto nèka pènto gerbangnga, bâng-labâng otamana kaangghuy kaulâ bân panjhennengngan ngasèllaghi jhâlânna abâ' sè bisa ollè syafaat dâteng ka molod. Bânnè pas molod kona dhâ'âr, marè dhâ'âr, pas molè, pas kacompo, pas malekker ollè syafaat. Malarat ca'èpon Allah dâlem Al-Qur'an, "La yamlikuna syafa'ata illa man ittakhadha 'indar rahmani 'ahda." Orèng-orèng sè coma pernah mondhutin parjhânjhi'na neng è ajunan Allah, kalabân abâ'na siap ridha Pangèran ka Allah, ridha kalabân Islam dhâddhi aghâmana, ridha mon Ghustè Kanjeng Nabi dhâddhi utusan Allah. Sè dâpa' ka abâ'na rèma abâ' tora lakowaghi dâ' kalampan. Nah, baru è sa'at panèka kaulâ bân panjhennengngan koca' napa? Koca' orèng-orèng sè nyata-nyata mon pernah mondhutin jhânjhi ajunan Allah, ta' ingkar jhânjhi ka Pangèran. Mon jhât èsoro abhâjâng, ta' abhâjâng. Dâteng ka molod, dhu, ollè syafaat. 500 taon lu neng naraka. Can sè ghellâ' rowa. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngajheng mon ka molodan dâteng kabbhi wong nyaman la èonjhâng. Mbah polè model-model lod-molod mangkèn jhât kodhu bâdâ ngakanna, kodhu bâdâ mènomanna. Sojhâ' ngakan, sojhâ' ngènom, ngallè ka romana orèng. Molod polè, ngakan polè. Ngallè polè, ngakan polè. Coba apa bâdâ molodan? Ka masjid kanto, nah. Apa bâdâ molod? Apa dâteng bherri'i Qur'an juzan tong, Bang, soro maca Qur'an sajuz. Ding marè soro molè, Pak. Jhâ' onjhâng polè, tong dâteng, ta' kèra dâteng, yâ. Padâ remmè sambi adâ' emma molodhân, jhân pèkkèr ghi. Sambi kamma ghi. Nè, tan-tarètan sadhâjâ sè èkaberra' ka depan, manabi ommat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ghun coma nampa'aghi rassa leburrâ, rassa sennengnga, rassa bhungana, coma ta' tampa' neng dâlem abâ'na, lè'-ollè'na kalabân peringatan nèka, bahwa molodhân nèka mènangka pintu gerbang, mènangka bâng-labâng sè mon kaulâ bân panjhennengngan kodhu sukses teppa' maso' neng dâlem bâng-labâng nèka. Mon bhâghus maso' neng bâng-labâng nèka, insyaallah saterrossa nojjhu dâ' ka ponapa sè èridai Allah bhâkal mangghi'i lebbi jelas, bhâkal mangghi'i lebbi bhâghus. Kalabân idin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wad dayyuts, rèng lakè' sè ta' pernah curiga ka binè'na, ta' pernah curiga ka ana' binè'na. Makè ana' binè'na pas jeng-konceng bân kè'-lakè' laèn bhâi torot. Ma, ana'na bâ'na, Ka', masè konceng bân kè'-lakè' sapa ro, Ka'? Dinah jhâ' bhâkal lèko. Iyâ, sè polana bhâkal pas èghi-bâghi. Rè kan tadâ' syahwat apa mon koca' bhâkal. Cintane ngapolong sakonè' bân ma' mèkkèr, wong padhep-adhebbhân padâ terro dâ' iyâ, masè agrama ako. Apa polè bhâi jeng-konceng, bhâi rem ghânè sakonè', apa sè taghâtok jârèya, Pak? Jhâ' kadhi binè' satèya, pas jhâ' ta' endâ' arok-kerrok, jhâ' ta' endâ' arong-nyarong. Ka calana lenyeng ro. Lenyeng ko nyawa. Oh, sè kocè'. Sè maso'aghi nako sè pokang èberri' hen budi ghâllu sè terro lècènè maso'aghi. Sè terro maso'. Adâ' jhât mastaka calanana adâ' pandâ' satèya. Adâ' ghân bâbâna bujellâ dâ' iyâ. Bâdâ tadâ'? Iyâ rowa, Pa. Ana' binè'na sampèyan sè nga' ghânèka. Dâ' remma bân rèng towana ghu'-lagghu'. Nyaman, ana'na ghâbây parodhipna ghu'-lagghu', rèng towana sè obbhâr. Na'udzubillahi min dzalik. Dhâddhi jhâ' sampè' ka dâ' nèka. Jhâ' rèng kadhâng sè polana la dhâddhi bhâkal, lo cè' biyasa. Dâteng calon bhâkal lakèna. "Pak, Yayan bâdâ ghi, Pak?" Jhâ' mongghâ nyama Yayan, dâ. "Yayan bâdâ ghi, Pak?" Tao bâdâ budi ngara. "Yan, Yan. Bâdâ bân, Yan." "Apa, Pak?" "Ya, bâdâ emmas, ah." "Ih, emmas, emmas apa, emmas ta'." Tao condher matan, ta' tomanan. "Emmas, emmas, emmas sè dâ' remma." "Ghi bâdâ emmas, jhâ' dâ' emma, bân, Cong. Nèka entar ka konano sakejjhâ'. Èsambiyâ alè'." "Iyâ, la bisa sambiyâ. Jhâ' bi-labi dhiyâ." "Enten, palèng saparapat marè, kowa." "È, bâdâ remma saparapat marè, jârèya." Manto ta' èjâb. Ma' paridâ, ro. Iyâ sampèyan ghellâ' pokon ghellâ' rèng towa lakè. Sebagai kepala rumah tangga, ma' ridâ sampèyan. Pottra binè'en. Koca', Pa', mon dâteng bhâkal. "Arapa, bân, Cong?" "Ghulâ terro ngajhâghâ alè'." "Yâ, jâgâ dâ' emma." "La, la, la, ta' bisa." Bânnè binè nè jâgâ-jâgâ. "Yâ, mungkin sanèka burung, burung ta' arapa." Oh. Suka burung lebbi bhâghus, èngghi napa èngghi? Ah, setuju? Iyâ, setuju, dinna', èngghi bângo' suka burung, Bu. Daripada apa pottra binè'en sampèyan paè lek-olek. Udah, ta' tao anda, yâ. Èncanteng pakong bikan mon nga' ghânèka, yâ. Èngghi, mon tako' ta' ollè, ollè, ko' tako' ana'na ta' pajung. Aduh, bâjâ, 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 yâ, yâ. Bikan mon nga' ghânèka, cantik ghânèka, pon. Resikona, ca'èpon dhâbuna Kanjeng Nabi, "Kana kullu dzambin amilahul waladu ala abihi." Sabâdâ dhusa-dhusana ana'na sè èlakonè atas persetujuanna rèng towana, yâ rèng towana èpamèlo kèya, bângèna. Èpamèlo makè rèng towana pas moler tasbih, dâri tasbih bungkol kok sè dhâddhi pèpa'. Adâ' dhusa èkèrèm ka dâri ana'na terros. Ella jâgâna, man-kèman. Pas suka burung-burung, ta' paju lakè tolot. Allahumma shalli ala Muhammad. Yâ, torè du'aaghi nè'-binè' sè bâjâ sekken ka aghâmana, sè ajâgâ hal-hal risiko neng dâlem aghâmana, mandhâr-mandhâr sadhâjâna èridhâ'âna Allah. Amin. Amin. Allahumma amin. Pas sè nomer tello', tan-tarètan sadhâjâ, malem pon bâktona. Sè nomer tello', tan-tarètan sadhâjâ, orèng sè ta' bhâkal ngoladhi Rasulullah lagghu' neng arè kiamat, tadâ' laèn èngghi panèka wal mutarajjilah. Ulama ama'naè nèka orèng binè' sè kè'-malakè'. Dâremma orèng binè' kè'-malakè', iyâ, la tèngka lakon dâ' bhidhân bân kè'-lakè'. Noro' tor-ngator kèya neng èko bengko. Sè lakè' bâdâ tokang ngator, noro' ngator kèya. Iyâ, nyaman orèng binè' kè'-malakè'. Yâ, atau baik-baik kè'-malakè' lèbât angghuyyâ bân samacemma. Ro-nèro rèng lakè' ro maksodda, sok kowasa nga' rèng lakè' ro maksodda. Ghi rèng binè' nèka ta' bhâkal ngoladhin Kanjeng Nabi. Dhâddhi dâri sè tello' nè, nèka penghalang nyamana pon. La penghalangnga abâ' dâri Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi moghâ-moghâ kalabân bâdâna pènto gerbang bhâghus èbukka'è abâ' sopajâ semma' dâ' ka Kanjeng Nabi melalui ngormadhi lahirra Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ke depan kaulâ bân panjhennengngan ingin membawa molod nèka untuk jadi arti neng dâlem kehidupan kaulâ bân panjhennengngan. Sanèka Allahumma shalli ala Muhammad. Sè padâ ghi' bâddhâng, Pak. Kanjeng Nabi asolat, enga' kaulâ bân panjhennengngan asolat. Nèro, enga' apa solatta Kanjeng Nabi, yâ? Nah. Kanjeng Nabi apasa, kaulâ bân panjhennengngan apasa, nèro Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi mon apasa enga' apa? Kanjeng Nabi adhâ'âr, abâ' kaulâ bân panjhennengngan adhâ'âr, enga' apa Kanjeng Nabi bilâ adhâ'âr? Kaulâ bân panjhennengngan ngènom, enga' apa Kanjeng Nabi bilâ ngènom? Dhâddhi sadhâjâna tadâ' laèn, nyontoè dâri ponapa sè lakar nyata-nyata bi' Ghustè Kanjeng Nabi panèka èpakon conto ka kaulâ bân panjhennengngan. Ghâ-moghâ hal panèka dhâddhiyâ ghibâna kaulâ bân panjhennengngan nèka sajân tamba saè, kalèbât barokana molodhân nèka, tor jhughân moghâ-moghâ sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, parpangghiyân sè malem mangkèn khosossa mandhâr-mandhâr katateppa'a tabhârengnga kalabân ridhona Allah, manabi kèngèng sè manfaat tor barokah. Amin ya rabbal alamin. Karna kaulâ parjhâlânan nèka jhâu, kodhu sajjhâm lebbi dâpa' ka compo', mangka ghi' totop ghân sapanèka bisaos. Nah, moghâ-moghâ sareng Ghustè Allah, molodhân sè èbâdâ'aghi bi' takmir masjid bân remaja masjid, ghi' moghâ-moghâ padâ kèngèng barokah kabbhi, terutama ghi' takmir bân remaja masjid nè. Moghâ-moghâ dhâddhiyâ sadhâjâna orèng sè pernah-pernah neng è masjid. Amin, Allahumma. Terutama ghi' tatangghâ-tatangghâna masjid nè. Biyasana palèng nakal sè tatangghâna masjid. Makè kamma bhâi tatangghâna masjid palèng nakal. Jârèya makè-makè rèng maca khotbah è masjid neng arè Jumat. Tadâ' kalowar, dâ' top-ngontop neng è romana, Bu. Ding la kamat buru kalowar. Sènga' mè' ta' dâpa' bitongan 40, yâ, neng è dâlem, yâ. Mon ta' dâpa' bitongan 40, mon la khotbana ta' sah, makè Jumat ta' sah kèya, yâ. Èngghi, èngghi. Nah, itu kodhu kènè', terutama ghi' tatangghâna masjid mon parlo angkat kadâ. Can palèng ghu-lagghu sè palèng bhâghus, mèlè mèlo onta. Mon bân-abân mèlo tellor lagi ghuna. Mèlè mèlo onta mangkat ghi' dâ'-adâ' ro. La kol 9 la kèthèk è masjid. Allah, Allah. Maca surat Kahfi, maca Yasin. Wah, pelengkap neng è dâlem masjid. Artèna, hal nèka tadâ' laèn sè èarebbhaghi partolonganna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad kalabân atoro'è lampana Kanjeng Nabi. Sanèka. Kanjeng Nabi ta' kèra bhâkal notobhâ syafaat, sampon èyèdinè nyafa'ati sareng Allah. Bahkan bânnè ghun Kanjeng Nabi malolo dhâddhi tokang syafaat kok lagghu. Kèyaè bhâkal nyafa'atè ka santrè. Ulama sanèka jhughân. Orèng wali nyafa'atè kèya. Kabbhi padâ nyafa'atè. Mon la èbukka' koncina sareng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, hal nèka kabbhi bârina syafaat nè abâli ka tong-sèttong imanna kaulâ bân panjhennengngan. Mon imanna jhât kè'-nèngkè', nyambi dhusa bânnya' ngadhep ka Allah, pellè kèya syafaat kèng tè'-montè'. Yâ, can sè ghellâ', yâ, kodhu noro' rombongan sè 73 rowa. Bâr nyèpper ghâllu neng naraka jhâ' sakejjhâ', rèya. Rèya marè panas. Èngghi, marè panas. Èngghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Walana masa' kaulâ bân panjhennengngan kala ka rèng kafir ollè pètodhu, ma'. Orèng kafir bilâ ollè pètodhu, ma', abhâghusân bân kaulâ bân sampèyan. Ghulâ bân sampèyan bânnè ta' ollè èpètodu, lo-malolo bâdâ pètoduna Allah, kèng ta' tomanè tampanè. Èkèr-sèkèr bi' ghulâ bân panjhennengngan. Akhèrra nga' rèya dhâddhi. Lambâ' bâdâ carètana, arèya dongèng di-budi rè, cuman ini cerpen ini ya, cerita pendek, ta' jhâng-lajhâng. Lambâ' bâdâ carètana orèng lakè binè Yahudi. Orèng lakè binè, orèng Yahudi. Rèng ta' Islam, kan rèng Yahudi. Èngghi kan? Rèng ta' Islam. Rèng lakè binè. Sè binè nèka lako tadâ' è bengkona. Lako tadâ' è bengkona, lako tadâ' è bengkona, lako tadâ' è bengkona. Sè lakè nèka curiga kan? Dâ'emma tang binè lako tadâ'. Ding, nyata-nyata èsarè bân sè lakè, rèng binè nèka lako entar ka Kanjeng Nabi. Entar ka Kanjeng Nabi. Apolong bi' Kanjeng Nabi sè la molang, para bân molang bi' sahabat, apangajiân Kanjeng Nabi. Rèng binè nèka lako bâdâ. Padahal bânnè rèng Islam. Pas ètanya'aghi bân sè lakè, rèng sè lakè la cermet polana entaran ka kassa' malolo, entar ka Kanjeng Nabi malolo. Bâ'na entar dâ'emma, Lè', mara pajhujhur ka engko'. Iyâ, engko' jhujhur ka bâ'na, Ka'. Bâ'na dâ'emma, engko' entar ka Muhammad. Arapa entar ka Muhammad? Amon engko' senneng ka Muhammad. Cè' engko' ngabâs salèrana Muhammad dâ' tobughâ sakalè. Tèmbhâng bâ' ngabâssaghi mowana bâ'na jhâ' jhârjhep bân kowe. Engko' ngabâs mowana Muhammad, ngabâs salèrana Muhammad. Engko' pas ta' terros nyèmpang dâri Muhammad. Engko' salalu bâdâ, engko' makè dâ' enna' satèya. Robâna Muhammad dâ' sambi bân engko'. Nèka. Ngabâs bâ'na ma' kolengnget ko'. Ka sè lakè, yu' jhân pegghel sè lakè, ma'. Èkoca'aghi adâ'na langsung sampèyan ka sè lakè, jhâ' ponapa lebur ngabâs ka lakè laèn, padahal sanèka ghâllu. Ka sè lakè cermet, ma'. Akhèrra sè lakè nèka ngoca', "Lu' tang binè satèya bâ' apolonga polè lagghu' bi' Muhammad. Mon apolong polè Muhammad, iyâ rèddhâ bân ko' è adâ'na Muhammad. Mon Muhammad abillain ka tang binè, bu kèng selingkuh kèng bân tang binè, jâ. Padâ selingkuh kèng." Oh, jân selingkuh istilah mangkèn, bânnè istilahna Kanjeng Nabi, lambâ' adâ' selingkuh. Allahumma shalli ala Muhammad. Ternyata sampon èsarè bân sè lakè, nè' binè nè. Nè' binè pas bâdâ è ajunanna Kanjeng Nabi polè, pas èyèrèt è adâ'na Kanjeng Nabi. Bân sè lakè. Ding nyèrèt, iyâ Kanjeng Nabi neng-enneng, ma' tao apa wong ka orèng, jârèya ghun rèng dâteng, lobang lowa. Jârèya rèng dâteng ngèdingaghina bhâghus. Apa manglo rèng ngèdingaghina bhâghus? Èngghi napa èngghi? Èngghi la torot. Ding ètèrèt bân sè lakè nèka mènangka petunjuk dâri Ghustè Allah nèka molaè paddhâng ka kè'-lakè'. Cara kè'-lakè' ngoca', "Huh, dhâddhi tang binè berarti, dhâddhi Muhammad ta' sala ongghu. Berarti Muhammad rèng bhendher ongghu. Jhâ' tang binè èyèrèt è adâ'na. Muhammad neng-enneng, berarti jhâ' tang binè dhibi' sè ta' bhendher. Awas bân jhân sè lakè'. Awas bân. Awas. Ayu molaè ka roma. Ento kola bân dâpa' ka roma. Sambi dâpa' ka bengkona pas èklènthong ma' ghu rantai, ma'. Sè binè nè, ètalè ghu rantai, ri sokona ri bun bâbâ sampè' ka èr-lè'èrra. Èpossè bi' rantai. Adâ' tanèng ghuli. Pas èpaso'aghi ka dâlem kamarra, pas èkancèngè labâng, pas èkoncè di luar. Pas ngoca' sè lakè' di luar, "Mara mon sè dhibi', ta' kèra katemmowan bân Muhammad, adâ' selamat tinggal Muhammad. Ta' kèra katemmowan polè bân Muhammad." Napa rèng binè' sè èkoca' neng dâlem? Aro-serrowan asma Muhammad lo malolo. "Ya Muhammad, ya Habibi, ya Muhammad, ya Arusal Khafiqaini, ya Muayyad, ya Mumajjad, ya Imamal Qiblataini, ya Habibi, ya Muhammad." Duh, jhâ' sè lakè' di luar, ma'. Jhân cermet, jhâ'. Jhâ' mau nyebbhut nama Muhammad è adâ'na sè lakè', sampèyan ta' jhân cermet, jhâ'. Coba sampèyan, ta' osa sampè' pon nyebbhut kè'-lakè' pas rang-terrangan. Ghân rajina sampèyan dâggi' palèman ka compo'na pas ngajhâk. Ngajhâk kè'-lakè' laèn, mon ta' èurus bân sampèyan jhughân tèdung. Padahal ghânèka lakon rèng tèdung. Pas rajina sampèyan pas tèdung. "El, Ismail." Ompamana. "Dâ'emma bâ'na, El? Ko' bâ' ngambâ' SMS bâ'na molaè ghellâ' ma' tadâ' SMS bâ'na, El? Apa mènta bâgi'in pulsa, yâ, El, yâ?" "Dâ'emma bâ'na, El? Sayangku, belahan jiwaku." Jhâ' ghâtèdung. "Lè', lè', lè', lè'. Apa kè mèmpè bâ'na ghi' buru?" "Apa mèmpè apa, Ka'?" "Mangolok Mail, Mail, Mail sapa?" Pagghun èghighiri, padahal dè lakona rèng tèdung, dè. Papolè pas ca'-ngoca' nèng jelas sareng binè' nèka pas ro-serrowan, pas olok panggilan Rasulullah. Muhammad ghâbây bu-sebbu, jhâ' sè lakè' nè pegghel, ma'. Akhèrra dhâddhi ta' kellar, la. Ta' sabbhâr sè lakè'. Sè lakè' nè nyarè panomangnga roti. È Mekkah nèka bâdâ mon koca' panomangnga roti, koca' roti tamis, kok roti tamis nga' talam ro rajâ. Paghâbâyna nè, ma', mon ghun kalèma nyono' ka dâlem. Lho, nè, pasangèn kaju bân sè lakè', possa' bi' kaju, yâ bâr, ngaghâ' la rabâk. Sè binè' nèka pas èpakalowar, ma', èyèrèt padâ dâri kamarra, pas èsoro'aghi ka dâlem, ka dâlem, yâ bâr bân sè lakè'. Jârèya ta' jârèya? Jârèya ta' jârèya? Soroaghi ghellem apoy. Nyobbhâr sè binè'. Buka ngakak sè lakè' entar ka ca-kancana. Adâ' ko' bebas ko' mon satèya. Ajâgâ nè'-binè' sè ghun Muhammad, Muhammad malolo. Ta' tao cemmet ko'. Adâ' matè la, nyobbhâr. Napa kalabân èdina Allah? Apoyya matè. Ya Habibi polè neng lem paromangan. Ya Habibi, ya Muhammad. Can sè lakè' amonyè polè. Ta' èkello'a, ta' èkello'a. Karena cinta ka Kanjeng. Nah, cintana kaulâ bân sampèyan enga' napa okorna? Ommaddhâ iman ka Kanjeng Nabi. Ngoca' cinta, okorna enga' napa? Mon padâ okoran urusan obbhârân, coba bâlik roko'. Roko'na bâlik. Apoyya pas sabâ' è budi. Kelnyot paoddhiyaghi, panas enjâ'? Nah, rowa tegghu'na ghâllu. Dhâddhi cintana ta' metta nyamana. Cintana ta' metta, cinta ka Kanjeng Nabi. Wong ghi', mon ta' parcajâ sampèyan sanèka kèya, Bu. Lagghu' dhing la nonton neng apoy neng è dâpora, sonoaghi lengnganna, Pak. Jhâ' sabâdhân, jhâ' lengnganna bhâi sonoaghi. Mon kèra ta' rabâk, yâ bhender cinta ongghu, kèng. Nah, rowa. Mangkana orèng sè dâduwâ' nèka pas sadar, Ma'. Sè lakè' nèka pas sadar, "Ayu, Lè'. Arojhât Muhammad bhender utusanna Pangèran. Muhammad orèng molja ongghu, ayu, dâpa'." Atabis ka Kanjeng Nabi orèng sè kaduwâ' nèka iman dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Rasulullah. Maso' Islam dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghâmpang kan pètodhuna Allah? Pètodhuna Allah ghâmpang ka orèng sè cè' lakar ta' Islam. Ka kita-kita orèng sè Islam, kenapa pètodhuna Allah ma' katon ghi' ta' dâpa' ka kaulâ bân sampèyan? Sè ghâmpang-ghâmpang kaulâ bân panjhennengngan ghi' berbuat salah, ghâmpang kaulâ bân panjhennengngan ta' bhâghus hubungan bi' Allah, ghâmpang kaulâ bân panjhennengngan ta' bhâghus hubungan bi' padâ manossa. Bânnè tadâ' pètodhuna Pangèran, kèng ta' èarghâi pètodhuna Allah dâpa' ka kaulâ bân sampèyan. Èngghi, èngghi. Nah, mangkana nèka ghi' lèbât peringatan Molod è malem mangkèn pola-pola pintu gerbang rajâ ongghu ka kaulâ bân panjhennengngan, untuk kaulâ bân panjhennengngan belajar lebih banyak, belajar lebih banyak, bân lebih banyak bahwa Molod panèka dâ' remma sè bisa èghâbây artè kaodi'ân neng dâlem sarè-arè. Amin, Allahumma. Nah, sapanèka bisaos, ghâ-moghâ dhâddhi manfaat, tor ghâ-moghâ dhâddhi barokah. Ghâ-moghâ jhughân sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, ponapa sè èarebbhaghi dhân kaulâ lèbât syafaat Rasulillah, lèbât partolonganna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ternyata dhân kaulâ akan mendapatkan ghu'-lagghu' sesuai kalabân ridhona Allah, kèngèng syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selalu apa to kurang lebbina nyo'on sapora. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saka'dinto para rabu sè sami molja sadhâjâ, ceramah agama sè ampon èsampèyaghi sareng sè molja Kiai Haji Musfik Ma'mun Al-Karawi. Samoghâ'â èlmo sè ampon ètotta' dhâri salèrana sè molja dâ' ka atè bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, dhâddhiyâ èlmo sè manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, Allahumma amin. Acara sè kèng-bingkèng èngghi ka'dinto penutup otabâèpon du'a sè ka'dimma hal ka'dinto bhâdhi èmaos sareng sè molja Kiai Haji Sayuti. Namong sabellunnaèpon du'a èmaos, bhâdhân kaulâ mènangka pembawa acara neng è sa'at malem mangkèn ka'dinto, mè' bâdâ pamator sè korang sondhuk dâ' ka pangghâliyânèpon para ajunan sadhâjâ, bhâdhân kaulâ sacara pribadi anyo'ona sapora sè sobung bâtessèpon. Kaangghuy acara pamaosan du'a, dâ' sè molja Kiai Haji Ahmad Sajuti, bâkto abdhina ngatorraghi. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا واسعا وولدا صالحا وحسن الخاتمة. اللهم سلم ديننا وسلم إيماننا وسلم قلوبنا وسلم أجسادنا وسلم أرواحنا وسلم أرواحنا وسلم أرواحنا وسلم أعمالنا وسلمنا من آفات الدنيا وعذاب الآخرة. وسلمنا من آفات الدنيا وعذاب الآخرة. وسلمنا من آفات الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم بحق الفاتحة وبسر الفاتحة يا دافع البلاء ويا قاضي الحاجات. ويا قاضي الحاجات، ويا قاضي الحاجات، ادفع عنا كل ذنب وغم وهم وبلاء. وصلى الله على خير خلق سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. آمين، آمين، آمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي. آمين. آخرا، والله المستعان وعليه التكلان. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.